movimiento. Bueno, chicos, como pueden escuchar en este momento, voy a hacer una prueba de sonido para esta cosa que vendrá haciendo los micrófonos del altavoz, el micrófono del altavoz de este parlante que tengo speaker Valvete de marca Urbano. Y también voy a probar los micrófonos de la computadora que estoy usando en este momento. Voy a pausar la grabación para cambiarme de micrófono. Y bueno, como pueden saber, este es el micrófono del parlante. Como pueden ver, se escucha un poco diferente. Este era el plan de hoy, porque cuando yo quería sacar el polvo al parlante, me di cuenta que podía cambiar el micrófono, así que quería saber si se escucha para esta grabación. Bueno, voy a ponerme de nuevo el micrófono normal, para que ustedes noten la diferencia. Bueno, así va el micrófono y espero que les haya gustado esta grabación. ¡Chao!